I'm hungry. Nagutom ako. I'm thirsty. Nauhaw ako. Let's eat. Makaon na ta. Do you want to drink? Gusto mo mainom? See you later. Kita ay ta karon. See you tomorrow. Kita ay ta buwas. I'm busy. Sako ako. Can I talk to you? Pwede ko ka istorya sa imo. Call me. Tawgi ako. I'll call you. Tawagan ta ka. I'm going to sleep. Matulog na ako. It's early. Temprano pa. I'm sleepy. Natuyo ako. I feel exhausted. Daw nakapoy ako. What is your plan for today? Ano plano mo subong adlaw? We will go swimming. Malangoy kita. I want to go too. Gusto ko man mag-upod. I'm interested. Interesado ako. Where's the toilet? Sa diin ang banyo. Where's the entrance? Diin ang pasulod. Where's the exit? Diin ang pagwa. I don't know. Why ko kabalo? Are you sure? Sigurado ka? Tell me the truth. Ihambal sa ako ng matuod. Do you think I'm a liar? Abi mo sa akon butigon? I'm lost. Natalang ako. Where's this place? Diin ni nga lugar. Follow me. Sunda ako. I just arrived. Bag-o lang ko kaabot. What's that noise? Ano na ang gahod? I can't find you. Hindi ko ikaw makita. I have a good news. May mayo ko nga balita. I will marry you. Pakaslan ta ikaw. I miss you. Nahidlaw na ako sa imo.